Kita akan coba mendatangi daripada undangan Pak RT karena katanya warganya ada yang tiba-tiba pingsan terus kejang-kejang, dan Pak RT daripada warga yang di sana itu pengen minta pertolongan Gus Samsudin atau Abah Samsudin. Awak iki nggak kesempatan saya. Bener kok Rai. Pulang sama abahnya. Kacau ya. Yo. Jadi kan ada kesempatan. Hapus. Kenapa apa enggak? Lah yo. Mbak tambah nemen tele. Enggak yo, tangan piye? Temen orane yo. Piye dan mesakne ora iki? Bolomu lho to. Usah malah tok Yo mesane jane. Ini mesane. Kenapa ini saya ngerasa tewok? Gini aja Mas, kasih aja batunya ke beliau, nanti kalau beliau kan sama kita nggak percaya, batunya aja masukin ke gelas ke air itu, terus nanti diminumkan, dibasuhkan. Meneng ora kliyen tombo, tak dongane sik iki belajar donga iki lho. Kaya ngono kuwi tete. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu. Putih. Rono, bingung nggak ngurusi awakmu iki. Ora nek sing ngurusi ijal ubinen manut to. Sithik ah, oke. Kok mendem teh? Wis piye? Alhamdulillah. Tenang bro, lah. Sesekmu piye? Ngamuk Samsudin ya. Cek ora sesek ora? Omong. Piye? Serta penak ini kita. Wis tak enak. Alhamdulillah. Sallallahu alaihi wasallam. Umat kan cakarek kalau Sallallahu ala Muhammad. kayak tiga bersaudara ya. Sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa nikmatillah wa syukurillah. Di kesempatan malam ini kita dipertemukan kembali, bisa bertatap muka kembali walaupun cuma lewat layar HP masing-masing. Selamat malam, semoga semuanya dalam kondisi walafiat semua, subscriber overnya Gus Samsudin dan tentunya subscriber saya juga, Opapian Official. Terima kasih. Di kesempatan malam ini Abah Gus Samsudin, ada Kanda Kang Joko Arek, ada juga Bopo Sungo Ludro. Malam ini kita akan coba mendatangi daripada undangan Pak RT karena katanya warganya ada yang tiba-tiba pingsan terus kejang-kejang, dan Pak RT daripada warga yang di sana itu pengen minta pertolongan Gus Samsudin atau Abah Samsudin untuk mendoakan beliau supaya beliaunya mudah-mudahan bisa sehat kembali. Ngoten Bang nggih? Insyaallah. Ngoten nggih Kang Joko? Arandi. Andi. Wah, aku ngomong gak direken. Maksudnya mau kemana ini? Ngobati endoano wargane Pak RT yang kemarin tuh loh. Ngeyel itu kemarin. Yang ngeyel-ngeyel. Mau dobatin.
mau didoain sama Gus Samsudin, minta didoain Gus Samsudin, mudah-mudahan bisa sembuh, sehat kembali, ngoten Kang Joko. Oh ya amin aja. Saya aminin. Gitu Bang. Diaminin aja. Iya lah, saya mengikutin aja. Iya, tak kita aminin Pak. Ya kita bikin amin. Amin. Sebenarnya kalau nurutin hati sih orang kayak gitu kan ya kita jengkel ya. Melihat kemarin itu Gus Samsudin ditaruh di pinggir kandang ayam itu. Nggih. Ya kalau enggak dibiarin, ya udah biar aja gitu kan gitu. Kalau nurutin hati, karena kita Terus? manusia kan ya sama-sama manusia. Gimana caranya memanusiakan manusia? Tapi inilah keindahan daripada yang saya kagumi, yang saya suka ketika saya mengenal sosok beliau seorang Gus Samsudin ini, yaitulah sifat kerendah hatiannya, sifat kesabaran beliau dan kebaikan beliau itu luar biasa sekali. Mohon maaf Pak, bisa telinganya ditutup Pak supaya nggak dengar pujiannya Pak, takutnya nanti melayang. Nggak ini bercanda. Jadi ya inilah, mudah-mudahan tontonan-tontonan yang saat ini jenengan semua tonton ini bisa menjadi suatu tontonan yang bisa menjadi tuntunan, yang bisa menjadi kita belajar menjadi lebih baik lagi. Mari kita contoh apa yang dilakukan oleh Gus Samsudin dengan cara menghadapi segala sesuatu itu dengan cara sabar dan nerima, karena kata Gus Samsudin, ketika kita diuji, dalam ujian itu pastilah ada keindahan yang luar biasa sekali, atau ada suatu kenaikan daripada ujian itu, kenaikan derajat atau kenaikan tingkat, satu tingkat lebih baik lagi. Ngoten Mbah sing ngerti raose Mbah sing. Ya kalau analoginya ke anak sekolah seperti itu. Ya. Kalau Setelah kan menghadapi ujian, kita lolos dari ujian, maka naik kelas. Ya, seperti itu. Kalau kan Joko Arek, Saya ngikutin aja. Ngikutin alurnya gimana baiknya aja. Kalau yang gak baik dia gak ngikutin dia. Itulah sifatnya Joko Arek seperti itu. Ngikutin apa yang baiknya aja. Tapi ngomong-ngomong, saya itu tangan saya gini-gini kenapa Mbah? Kenapa? Tahu nggak? Masalahnya ini yang nyetirin kita Gus Samsudin ini. Ya gimana ya, beliaunya sendiri yang mau. Jadi kayak terasa gimana gitu saya disetiri Gus Samsudin. Di Rikum ya. Riku, jadi kayak nggak enak lah. Gitu. Tertawa lagi Gus Samsudin. Ini gimana Gus? Tak gentine aku ya Gus. Enggak, saya seneng kok bisa nyenengin jenengan. Saya jadi sopir. Nanti kalau jenengan yang nyopirin malah bahaya. Jadi Saya beloknya ke tempat lain ya kalau Popaya nanti. belok kemana Pak? Paling pom bensin, pipis. Takutnya kalau belok ke rumah janda itu. Gak kenal janda aku. Kalau ada kenalan ya boleh dikenalin Pak. Udah tobat atau apa mah? Nanti. Itu subscriber saya banyak janda-janda dari Hong Kong, Taiwan itu. Sombong. Asing nggak sombong Gus. Boleh dong sama Diki. Ya Allah. Jadi ini benar kita datang Gus. Insya Allah. Iya. Gitu kan Joko. Jadi walaupun kata Abah itu ketika ada orang yang tidak baik sama kita, tapi kita berani berbuat baik kepada orang itu baru kesatria. Kalau orang baik kepada kita, kita baik lagi ya biasa aja sih, gitu katanya Abah gitu. Siap. Terus jadi ya mohon maaf ya Kang Joko Arek, kemarin saya bukan nggak mau bantu Abah Kang Joko Arek, tapi ya memang perintahnya Abah saya suruh pulang ya saya pulang gitu. Nurutin kata Abah, karena gimana ini Abah ini sudah tak anggap guru.
wonten wejangan Pak buat kula Pak. Dinikmati aja. Dinikmati. Lebih baik jadi duren loh Pak. Iya udah jadi duren udah lama Pak. Bukan. Udah keren Bukan kan Pak? itu Pak, bukan. Bukan. Jadi semua apa yang kita lihat itu bisa menjadi guru. Jadi alam ini juga tempat kita belajar Pak. Jadi apapun yang kita lihat ini bisa jadi pelajaran untuk diri kita. Bisa jadi pelajaran untuk diri kita, Pak. Nggih, Gus. Jadi duren. Duren udah keren, Pak. Bukan. Duren udah keren lagi, Pak. Itu bukan. Maksudnya gini loh, Pak. Kamu tahu pohon duren? Tahu, Pak. Buah duren tahu? Tahu, Pak. Ya kan? Itu kan luarnya itu kan mengerikan ya kan? Berduri, orang takut untuk mendekati. Tapi nyatanya banyak dicari orang. Karena apa? Karena dalamnya itu loh, Pak. Dalamnya itu benar-benar luar biasa. Mengandung kenikmatan yang iya. luar biasa. Jadi kita itu nggak penting ya. Ya tadi dengan bilang gini gitu-gitu tentang saya tuh sebenarnya nggak akan ada pengaruhnya apa-apa. Kalau hanya luarnya saja. Kalau hanya Luarnya saja. isinya nggak kayak gitu. Kalau cuman bungkusnya aja ya jangan kayak buah kedondong, luarnya mulus dalamnya Jerabut. jerabut tuh bahasanya kayak asing gitu dengan saya itu. Jerabut itu acak-acakan gitu. Jerabut. Oh yang bener ngerti nih. Kayak apa? Kayak setiap malam melihat gitu, nggak asing gitu. Apa sih Pak? Iya yang jerabut-jerabut. Nah, jadi gini loh, alam itu tempat untuk kita itu belajar, kayak gitu loh. Kita ini kemana toh? Kelewatan ya? Enggih, Pak. Oh, iya. Kelewatan, Pak. Jadi alam itu tempat kita untuk belajar. Jadi seperti halnya durian itulah, Nggih. ya kan? Durian itu kan luarnya Berduri. iya mengerikan, buruk, ya kan? Tapi nyatanya dicari enak. banyak orang, ya kan? Karena apa? Ya karena dalamnya itu yang baik, yang nikmat itu. Kita juga harus belajar dari situ. Di belakangnya truk itu ya. Maju dikit, Pak. Maju dikit belok depannya truk. Oh ini ya. Bersama truk, Pak. Siap. Soalnya ada truk, jadi saya kayak nggak tahu Asing gitu. gitu, nggih. Iya. Astagfirullahaladzim. Ya, parkir sini. Jadi intinya kita nggak penting lah dilihat orang baik dari luar, itu yang penting dari dalam gitu aja. Apa? Tolong Mas, jatuh Mas. Papa, jatuh Papa. Nah, Joko. Oh Joko. Pak, kuncinya pundi, Pak? Apa sih? Boten. Langsung nih. Iya kan ada Mbah Singo sama Kang Joko Arep. Aman lah ya. Ada dua pendekar dari Gunung Lawu sama dari mana Mbah? Saya dari Blitar sini. Oh Blitar sih. Aman ada Mbah Singo sama Kang Joko Arep. RT-nya mungkin dia bisa menerangkan keluarganya. Insya Allah. Assalamualaikum. Kayaknya apa nih? Orang nenek lo siapa? Mau ngapain lagi nih? Hah? Mana? Apa ini? Pak RT-nya mana? Monggo. Pak
Iya. Nyapa ya, Pak RT? Pak T. Nyapa ta, Pak RT? Ngopo ya arep kancamu apa mulai lunga. Kan digoleknya wong liya ya iso. Malah nemen yo. malah blono ngutang sing karo sesek sing ra biar Pak nggak percaya ngene kamu tapi budi piye awake iki nggak kesempatan sih bener ora iso ora harus nambani Ora percaya. yo jadi kan kesempatan hapus Tenan apa enggak? lah iya malah tambah nemen teh Enggak yo, tangan piye? Nemen orane yo. Ngene lho, mesakne ora iki? Bolomu lho to. Sewesek matok Yo mesakne jane. mesane Sampai ngising rasa cewek. Ora mesakne. bene Sampai kan digoleknya wong liya kan ya iso ngising-ngising nang katok. sampai karo-karo makane ron nyuwun tulung cobi jenengan Tenan ora iso. Nah, tambah parah terus piye? Yo ngene lho sih, Bro. Sabar. Mangki Pak RT moro mae Husin apa aku mau rono jaluk tulung ngono lho. Iki kancamu ku pre sing mbok jak gebuki ndek inane to. Ya kowe. bar lunga mau mulai sini sambate sawesa karo iki sing ra barbar ora bingung kan kira ana sing ngurusi ngono ki iki kanca-kancane wis malah jeyer Nah, kowe dhewe kancamu loro ra mok tambah dengan dokter yo kan. Kowe gur ngengkel-ngengkel ae tapi ora tanggung jawab ya karo kancamu. yo Wis nurut apa pamongmu lho. Pun ngeten mawon pun. Jadi beliau kan tidak percaya kalau saya ngobatin ya kan. Biar dengan obati pakai media dari kita itu aja. Jadi Pun jenengan mau sing ngobati mungkin. seperti halnya gini. Tiware kali Gusti. Jadi ada beberapa hal sih untuk menghilangkan gangguan itu atau penyakit itu. Salah satunya bisa menggunakan batu gitu. Karena batu ini adalah salah satu media yang dari alam yang bisa menyerap energi dengan sangat cepat gitu. Makanya ada asbabun nuzulnya ketika Nabi Ibrahim alaihissalam disuruh untuk menyembelih anaknya Nabi Ismail, waktu itu sempat dihalang-halangi sama jin ifrit itu, sehingga beliau mengambil batu dan melempar ke jin tersebut sehingga sampai akhirnya jin-jinnya itu insya Allah pergilah, tewas lah kayak gitu dengan menggunakan batu. Sampai sekarang itu kan dilakukan waktu haji itu ya, ada lempar jumroh itu, lempar jumroh itu yang pernah ke Mekah insya Allah ya tahulah itu. Jadi sebenarnya batu itu banyak sekali manfaatnya, salah satunya di beberapa agama termasuk agama non muslim pun juga batu seperti Nyun sewu. siap. Niku sedanten watu napa saged damel napa watune niku mang khusus ngono Mas. Ya ada kekhususan sih ada sih, tapi tergantung sih, ada batu meteor kan, ada batu-batu yang lain lah, termasuk yang saya dapatkan ketika Riyadhah itulah salah satunya batu, ada batu bata besi, ada batu bata emas dan lain sebagainya. Yang jelas dari batu khusus lah seperti itu. Ya tentunya khususnya sih selain dari alam itu juga insya Allah kita doakan seperti itu, kita doakan. Ada yang di Riyadhahi oleh santri, itu ada yang dipuasai dan juga ada yang memang kita asma beberapa kali gitu. Ya nanti insya Allah lah dengan nanti kita kasih batunya jenengan saja wes. Jadi bukan saya gini, karena mereka semua nggak percaya dengan saya gitu. Gini loh, yakin ora ya yakin itu kepada Allah ya, bukan kepada saya ya, bukan kepada saya, bukan kepada barang kayak gitu, tapi kepada Allah Subhanahu Wa Taala kayak gitu. Banyak sebenarnya kalau kita mau dunungkan, kita mau jelaskan tentang batu itu sendiri, ketika ke Mekah kayak gitu, dan bahkan di agama-agama kita non muslim yang lainnya, samawi yang lainnya ya, batu itu banyak sekali manfaatnya seperti itu. Bahkan ada salah satu dari saudara kita juga yang sama-sama Islam tapi beda alirannya, itu juga kalau sholat itu harus ada batu kayak gitu. Pokoknya banyak sekali kalau mau saya jelaskan, tapi di sini saya nggak menjelaskan tentang itu. Yang jelas intinya begini aja, panjenengan kan semuanya nggak ada yang percaya dengan saya, ya memang saya nggak minta dipercaya, percaya itu kepada Allah. Nah karena panjenengan nggak percaya ya kan, ini ada Pak RT, biarkan beliau pakai
media yang saya buat kayak gitu, media yang saya riadohi kayak gitu. Ini ya media saja caranya, wasilah lah. Kayak jenengan ketika mau kenyang ya harus makan, mau dapat uang ya harus bekerja, itu wasilahnya gitu. Mau dekat kepada Allah ya pertama kepada dua orang tua dulu, terus salawat ke baginda Rasulullah, baru kepada Allah, itu wasilah-wasilah itu. Termasuk saya pakai wasilah batu kayak gitu. Nah, batu ini nanti biar Pak RT sendiri yang bawa ya kan. Ya kemarin juga buat ngobatin Pak RT itu pas digendam sama Joko Ara itu. Nah, itu juga seperti itu pengobatannya dengan menggunakan batu ini. Jadi nanti apa jenengan kita kasih batu, saya kasih batu ya kan. Batunya nanti sampai taruh di air kayak gitu kan, baca sholawat dulu 7 kali, terus sholat al-ikhlas biar lepas. Nah setelah itu sampean minumkan, sampean basuhkan, itu insya Allah hilang nanti. Karena beliau ini juga sakit itu ada beberapa macam sih sebenarnya. Sakit sendiri itu nggak cuma karena sihir sih, ada penyakit itu karena ain ya, karena pujian, karena omongan. Karena penyakit juga ada yang dari omongan juga kayak gitu. Ada juga penyakit itu dari omongan seperti itu. Itu yang pertama. Ada juga yang karena ketempelan. Ketempelan itu bisa karena tempat, nasab, tidak taat maupun maksiat seperti itu. Nah yang ketiga itu baru karena sihir itu. Insya Allah semuanya bisa menggunakan cara ini, bisa untuk menggunakan. Bahkan banyak yang sudah membuktikan, itu. Insya Allah dengan izin Allah. Tapi bener ya. Bisa, maksud saya gini. Ini wasilah semuanya itu. Saya bisa. Oh, karena gini kan. Apa? Ini anak-anak ini susah. Ya memang gini, anak-anak zaman sekarang itu apa ya, nggak begitu percaya dengan apa ya, dengan warisan dari leluhur kita seperti itu. Padahal leluhur kita dari dulu ngobatin tuh kadang cuma pakai sapu lidi kayak gitu kan, makanya pakai daun-daunan, pakai dari alam lah kayak gitu. Karena alam sendiri sebenarnya sudah mencakup semuanya. Bahkan alam semesta ini diciptakan untuk melayani diri kita. Makanya dunia ini disebut jagat alit, kita itu jagat besar. Atau juga ada yang beranggapan kita ini jagat alit, dunia itu jagat besar. Tapi alam dan diri kita itu sebenarnya satu kesatuan. Bahkan alam sendiri diciptakan untuk melayani diri kita seperti itu. Enak ngomong. Sabar nggih. Ya ini beliau kan minta Kamu diam dulu, orang ngomong tuh diam dulu. Hah? Emang kenapa? Sabar Kang juga. Sabar kan coba. Iya. Jadi apa namanya? Anak muda, maklum anak muda. Kok apa? Emosinya wangel diatur. Jadi gini, apapun yang kita pikirkan itu nanti akan menentukan apa yang kita dapatkan itu. Karena apa? Karena pikiran kita ini menjadi daya tarik untuk alam semesta ini. Makanya di dalam Al-Quran sendiri Allah menerangkan, aku tuh tergantung bagaimana prasangka hambaku lah. Ini kan menjadi sebuah tolak ukur untuk diri kita, bahwa apapun yang kita pikirkan itu nanti akan menentukan apa yang kita dapatkan. Makanya dari situ selalu berpikir yang baik supaya kita pun selalu mendapatkan kebaikan dari situ. Bahkan ketika kita ini mampu untuk mengatur siklus pikiran kita, nanti menjadi sebuah magnet yang luar biasa untuk diri kita dan alam semesta ini seperti itu. Jadi makanya salah satunya ya kita berdoa, kita sambungkan seperti chip itu loh. Intinya kalau jenengan nanti dikasih batu sama beliau ini, Hati-hati loh tuh. Hati-hati. ini kan artinya jenengan toh, ini kan artinya jenengan. Jadi yang jelas ini hanya sebuah sarana saja. Kalau memang nanti sembuh ya itu asal izin Allah. Kalau belum sembuh ya namanya kita berusaha kan seperti itu. Namanya kan kita ini berusaha. langsung terbukti. Ada jaminannya nih, ada beliau-beliau ini. Iki taruhannya kan aku ora penak karo warga iki ngamuk sing damuk, malah aku malah damuk pisan aku. Sing loro iki taruhane kan yo nyawa to, Teh. Yo. Iki taruhan aku dadi aku hamuk sampai. Lah Pak RT kemarin gimana? Ketika kemarin kan pikirannya Pak RT itu kan sama Joko Arek kan dibuat ngeblank total, sampai nggak inget apa-apa kan. Lah kemarin kan sama beliau ini
dengan wasilah batu itu bisa encer lagi. Sampean nggak berasa tadi obatin kemarin? Ya ora coyote. Dengan Ya kan mesti lah percaya teh. Kok diraupi banyu. lah iya. Iku malah tambah parah. Heeh. Iki peletnya teh. Jadi satu tiro. Sok-sokan Ngomong karo tua iki sing toto to, Cah. ora iki njaluk tulung tenan ki mesakne bolomu kae lho. Ora iso. Kan golekne wong liya Tapi iso. balar rung terbukti rung percaya. Yo sabar sih. Ngene lho, Ora kok bukane piye kan dinginane yo mung loro. Wet ayo. Iki aku dadi taruhane. Ya lho, lek sampe iki ra apa jarene sing demene watu kuwi mang ora mandi tenan. Nah, aku kan iso tak hamuk apa tak apakne yo. Tapi dongakno iso mari. Masalah apa aku taruhane aku sing tak hamuk malah. Loro kabeh aku yo Ora budak. mungkin teh aku ngomong awakmu teh. Lah iya makane dongakno jajal ae. Ya lho. Sing tak mau panggawa iki lho. Yo. Sabar. Wis percaya teh ora teh. Wes to. Jajal dhisik ngono lho nyapu to. Angel men. Jajal wae ana waktu pirang menit. Ya klek sampean geblak iki wargane sampean gak tanggung jawab lho ya. Kalau enak apa-apa ning aku, pun aku kaya ndek ingi, sampai kaya ndek ingi yang geletak kaya kecil-kecil ndek ingi. Wes wong iki masanen los. Ya lho. Ya wes, Siap. tapi saiki tak jaluk wae ojo titik to, ojo nganu apa? Ojo meragukan. Silahkan, Jajal. silahkan. Aku sak mesakne Ini lho, Mas. bolomu lho. Dicoba dulu ya kan. Nah nanti kalau udah dicoba kamu bisa lihat dulu nanti ya, coba dulu biar bereaksi dulu gitu loh. Nanti kamu bisa ngeliat buktinya lah gimana gitu. Kalau anda tidak mencoba kan nggak paham, nggak tahu, hanya kita coba dulu. Oke. Hah? Jajal ya. Ya wis. Monggo Gus. Bagus percaya. Gini aja wes apa? Kasih aja batunya ke beliau nanti. Kalau beliau kan sama kita nggak percaya batunya aja. Soalnya banyak yang apa namanya pesan online kayak gitu ke kita. Itu juga banyak sudah membuktikan gitu. Soalnya untuk termasuk untuk pengasihan warisan itu. Udah penting baca sholawat sama surat Al-Ikhlas 7 kali terus iya. Baca sholawat 7 kali, surat Al-Ikhlas 7 kali. Pitu itu orang Jawa pitulungan. Surat Al-Ikhlas itu biar lepas kayak gitu. Kalau sholawatnya itu wasilahnya. Terus Nah, setelah baca 7 kali ini posisi dimasukin ke gelas ke air itu terus nanti diminumkan, air dibasuhkan. apa Gus? Air teh, air. Iya, air putih Oh, aja. air putih ya. Banyu tawa. Banyu tawa. Siap. Ben tawar. Monggo dilihat nggak apa-apa, saya nggak ke sana, saya nggak usah ke sana, monggo dipraktekkan. Tak jajale sik ya. Iya. Terus sak umpamane mandi tenan iki Pakai mic, jadi itu nggak apa-apa. Gak percaya teh. Ya coba aja dulu. Ya, jajal ya. Coba mau. Sabar. Delok ae ya. Saya gula apa? Banyu karo gelas. Gelas ning gelas karo banyu karo gelas. Iya, Lho, kaya ngono kuwi lho. Iya iki. Di banyu gelas saya. Kok deh saya. Piye? Bro, Bisa makan sesek. Apa bro, bro? Makan sesek. Emang wis cewek apa ora? Cek pangan ngising apa ora? Bangga PRT. Sedina piro emang ngising? Beh. Kaya ngene iki. Apa PRT? Heh? Apa rame-rame? Iki lho tak guliin tombo, ben waras. Makane lho aja cicilan yo ngono kuwi. Wis apa sing mau kuwi? Nah, jalan lho banyune. Tak jale ya. Emang Diwaca dongane sik teh. yo Apa nih? meneng ora guliin tombo, tak dongane sik iki belajar donga iki lho. Percaya ngono kuwi teh. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Sallallahu. Kayak apa teh? Piye rasane? Tombekne teh. Ditangekne tombekne.
Iki berarti wong sing pengen aneka. Iya, iki makane golek kamu tak golek obat amang rono, awan mang rono. Bingung nggak ngurusi awakmu. Ora nek sing ngurusi ijal hubungan manut to. Sithik oke. Aku mendem teh. Wes piye? Alhamdulillah. Tenang bro, lah. Sesekmu piye? Ngamuk Budin ya. Cek ora sesek ora? Omong. Piye? Serta penak iki ta. Oh, tak enak. Alhamdulillah. Coba jenengan ngadeg saged napa mboten? Sik rasa murus ora wetengmu kok. Dodomu anu nah. Semet ora. Wetengmu wis landep-landep ora? Wis rada sida. Coba jenengan ngadeg saged ngadeg. Lemes awakku, Kang. Coba malih. Bawakan Emang ono ngadeg, emang ono ngadeg. Emang ono. Ditepne. wes piye? Awas. Coba kok napa njogo? Tuntunan sik to aja diculne. Piye rasane? Iya, ada anu. Saiki Bisa dopeni ngadeg lagi. gak, Mas? Oh, iso ngadeg iso mlaku wisan. Sik. Sik ya. Ojo kerudungan ngono lah, Wak. Rada penak awake. Adem. Adem, tapi wis penak. Nah, bener diringkas. Tapi awak wis penak. Lah, Alhamdulillah. delok watune bernete. Wis penak iki. Iki Terus piye? Sik ndak percaya. ora ngene iki pomone milik duweni napa iso kira-kira? Milik Apa duweni enek iki ora karo apa aku jenenge? ngomongi nembungi karo Gusti. Wo ngono. Iki Pak, gowonen Pak. Ampuh tenan ya. Langsung Berarti Tenan kok ora? niku jenengan badhe tanglet to, masalah lek pengen milik niki terus bundi kan ngoten. Heeh. Nggih niki alhamdulillah ten pondok niki nggih di maharaken. Di maharne. Tuku. Nggih, saged di Ora tuku, di maharaken. mas kawini. Oh, mas kawin. Barang Nah. barang ngono kuwi ditukui ndak enak. Regane ndak enak regane. Wow, masalahnya ngerti kan. Nek wong Jawa di mas kawini, Di ditayu. maharaken niki. Basa Arabe di maharne. Terus kira-kira mahrib kira. Nah, lek sakniki maharaken niki regine 10 juta. Waduh. Atau 10 juta ini nggih ngapunten dari hasil maharaken niki wau yatrane setunggal damel makame santri ten pondok. Kali niki lagi wonten program pembangunan tempat riyadhah santri sebanyak 17 unit kados gubuk-gubukan gazebo ngoten nika. Lah mangkane niki sakniki di maharaken sedoso. Jadi ini ketika jenengan maharin kalung ini insya Allah jenengan juga wonten sedekahane damel santri-santri. Lah aku yo yatim kok, masa ora di. Hah? Jenengan yatim. Insya Allah mungkin dimawon ten Gusti. Lah yo yatim. Maksudku Apa-apa. Bayar ora? Aman, mboten bayar. wong kiwa tanganku ki Niki ngeten Pak, niki pangetan nggih, kalau jelasaken niki mboten dipaksa. Siapapun mau beli monggo, mboten nggih mboten napa-napa. Oh. Mboten lah iya kuwi lho. lek tumbas. Masyarakat kuwi kontengene wong kan oke ekonomi sing nggak mampu. Karepku lek duwe kuwi mbek iso nulung nek nggih tulung. Oh, tolong lah. Kaya nek nggih nulungi Lek wong momene perkara kaya niku jenengan sanjang teng Gusti. Wah, Kula kan mau jelasaken tok. Monggo. Monggo. Tapi nyatane aku sehat. Wah. Sampai ini. Maksud tuh ya, Pak? Yo, matur suwun karo Gusti kan. Oh, ora matur suwun karo aku ya tak. matur suwun Pak Teh. Oh iya, wis aja aneh-aneh lho ya. Piye iki? Terus to? Saya. Nyombon ya. Alhamdulillah. Matur suwun. Udah ngomong-ngomong nih ya. Saiki mboten. Nyantingan nih. Mboten, Gus. Enggak antingan. Wis sehat. Alhamdulillah penak isan awake. Alhamdulillah. Semoga sehat terus nggih. Amin. Amin. Lah niku wae Gus, kula kan
sanjang kalih sinten Mas niki. Kok terus saged napa nggadahi niku lek enten mahare. Gitu. Harga apa tadi dukun tahu Mboten mbok bilih saged nulung tiyang kan nggih. Pripun ngoten. Tapi niku wau kok mahare kak nggih kadose abot kanggo kula. Pripun niku? Terus ngeten iki namung sarana mawon. Sebenarnya dari dalam diri panjenengan ini nggih sami mawon nggih saged. Sing penting jenengan iku nggih purun tirakat ngoten. Paling ndak ya jenengan niku ngenali jati diri jenengan ki ambak. Lah bengi melek jam 1 sampai jam 5 tirakat. Kedah ngoten lho. Ya jenengan iki wong Jawa ya kudu ngerti Jawane kok piye to. Engko lek wis sampean wis ngenali jati diri sampean kabeh iso dienggo sarana sing godhong-godhongan lemah. Wong jaman dhisik ngobati mung nganggo lemah. Nganggo kunir, ngumpang-pang ngono ora ana obat-obatan sing aneh-aneh. Intine ya saka awake dhewe iso. Sing penting ngerti lakune, ngerti tirakate. Lakune ngendi ya? Lakune awake dhewe. Kenali sapa sejatine awake dhewe. Lah kenali sejatine awake dhewe iki mau ya sing pertama kudu iso ngenulne batine ngoten mawon. Nggih, masalah batu ngeten iki pun mboten usah jenengan ora perlu. Ngoten nggih. Ngeten iki hanya bagi yang mampu dan yang mau. Yang mau dan mampu. Yang mampu dan yang mau. Wong rezekine luwe pengen bantu-bantu bangun pondok ya monggo. Ora ya ora apa-apa. Terus ngeten kan. Jadi banyak orang yang datang ke pondok setiap hari itu ya 20 ya 30 50 orang. Semuanya datang ya monggo silakan datang. Enggak ada yang dipungut biaya. Mau ikut ruqyah, terapi, sholawatan ya monggo gratis. Yang bayar itu hanya bagi yang mau dan yang mampu saja. Bukan tumbas madu nih, tumbas kunir ngoten. Jadi nggak ada paksaan. Oh enten niku nggih. Termasuk media-media ini pun hanya bagi yang mau dan yang mampu. Mereka seperti ini pun juga terkadang ya, like memang gak nayu ya gak iso kok. Nggih. Kecuali kalau memang ya dijodohkan ngoten. Wong ora kabeh wong di dhuwit ya gelem kan. Sing gelem berarti ya sing nayu ngono ae wis gampang ta. Lah kula rungokno. Krungu to. Awakmu iso mondok ning kono kuwi iso ngobati wong. Tak gelem. Tak percaya. Hah? Tak percaya. Lah, ora ada buktine, Mang. Apa lho, Mak? Gurne gelas. Sejatine kabeh teko awake dhewe. Sejatine kabeh teko awake dhewe. Pokoke lek dhewe kenal awake dhewe engko ya kenal pangerane. Makane belajar kabeh mungki dienggo mlebu ning awake dhewe. Mergo Gusti manggone ning ati. Pokoke lek ning atine resik, gak nesuan, gak kaken kotoran ya padha karo kolam ngoten iki lho, Kang. Kolam kae lek resik ora akeh ndute, ora akeh kewane ya kecemplungan banyu gak gampang mabil lho. Lek bening kan ngerti sejatine. Ngoten niku mawon. Diresiki mawon atine ngoten. Ya pun sehat alhamdulillah. Barakallah dina-dina. Semoga sehat terus. Lah sing Pripun nika? sing kalih niku mboten jenengan obati pindah. Lagi sekalian lek semuanya keluargane ngijini. Piye? Mboten. Bapakmu lho. Bapakmu diobati oleh apa ora? Wis diobati pindah lek kan wis gak apa-apa. Gak usah, iso ae. Hah? Gak usah sik. Ora oleh ya ora Nggak usah, apa-apa Sik. ya ta. Tak golekne sing liya sik ae. Oh iya wis. Percaya. Ora apa-apa. Mungkin kebetulan. Mungkin. Kebetulan. Apa pas waras ini? Sebenarnya dunia ini kabeh ora enek kebetulan to kan. Sedaya niku pun enten aturane, sing ngatur niku pangeran. Awake dhewe niku dalang. Gak enek sing kebetulan ning donya iki. Sejatine ngoten niku. Lo cah rungokno cah aja mek brangasan ae, ndino brangasan batu-batu tok penggayamu. Janek dawa mung angel rungokno kuwi lho. Ya belajar-belajar. Anda lek gak ngono ya gak seru. Pangerane gawe rena-rena ben tambah seru kan pelangi to lho, Kang. Cah nemen-nemane kene wis ngono kuwi penggayane babu-babu wis. Aduh. Karep kuwi tak kon belajar ngono kuwi ngerti, apa ngerti sok. Ngono kuwi ora kebetulan. Bener jare Gusin. Kabeh sing enek ning dunya iki wis ginaris. Jare wong Jawa ngono. Oh. Kabeh wis ginaris. Lah kowe lek
garis watek niku kan brangasan kuwi iso di. Kuwi ora digaris kaya ngono. Ya piye nang YouTube ngono kae wis. Nang kok Lah kuwi kan ning YouTube iki ngene lho ya to. YouTube iki kan benerane awake dhewe yo rarung, awake dhewe ndelok ya to. Saiki kasunyatane ya iki mang roh dhewe bolomu. Aku apa nangin aku ya iso apa jajal mek trimo watu kan. Ndakno mari Ke Pak RT. Iku jajal aku lek sing liyane sete. Nggih. Oh ngono. Lek sing liyane ya mbung kok piye kok. Gampang. Nggih. Kula nyuwun ngapunten sing kathah nggih lek warga kula memang Mboten napa-napa pun nggih. Nek sapa maneh mengke betahne kula nggih mriki ngoten. nggih nggih. Apa jenengan betahne mediane nggih mengke. Jenengan betah riyen mboten napa-napa. Jenengan teng pondok mawon lek keluargane mengke purun di Nggih mengke kula nggih lek santai pun mawon mboten napa-napa. kula bejuke maka Gak engko ae. Gampang. Kamu piye Dul? Penak. Aku wis penak awakmu iki, Bro. Kuwi nyata iki tenan. Winginane ora dhewe awakmu iki. Sesek. Saiki wis angglong wis. Penak. Bapakmu lho. Sing liyane paling ya salah. jenengel. Nggih intine ngeten mawon, semua yang ada di alam semesta ini ada manfaatnya. Allah itu menciptakan sesuatu tidak ada yang sia-sia. Kabeh ku enek gunane, kabeh ku bahkan apa ya jenengane cacing sing jarene barang gila niku ya kena nggih tombo. Bahkan ngeten kula mikire penyakit kuwi kabeh balik ning asale. Kaya wong lara ning weteng ya, lara wetenge. Kuwi ya iso kan mangane cepet lara weteng presiden saka panganan. Lah panganan kuwi mau teko lemah, tombone sing teko jero lemah kuwi ya kunir, ya kadang ya cacing kuwi barang. Kabeh balik ning asale ngoten lho. Jadi semua yang ada di alam semesta ini sudah mencakup semua diri kita ini, semuanya sudah sempurna ini gitu. Meneh kok kuwi lemah taene cacing kae lek garene dikombanyu diombe ya dadi tombo. Makanya awake dhewe wong Jawa niku asline mung cukup njawani ngono ae wis sembarang wis ana. Makanya wis wong Jawa ki pada akhirnya pasti mulya ngoten. Ditenono mengko akhire. Ngoten niku mawon. Terus sing penting awake dhewe kabeh dadi wong Jawa ki ya belajar njawani ngoten mawon. Ngerti budayane lah ngoten. Supaya ndak gampang terombang-ambing oleh budaya luar kayak gitu loh. Kita ini kalau tahu budayanya tahu jati dirinya kan ngoten niku asal. Ngoten mawon, sudah kita pulang karena belum boleh ngobatinya di dalam. Tapi lek jenengan betah ning kula, kalau sampean pengen kita kesini, kita kesini. Kalau jenengan pengen kita ngobatin beliau ya kita obati. Gampang. Gitu. Itu pada sakit kan, insyaallah kan kita doakan. Kula RT nyuwun Sami-sami. Ya kula matur suwun nggih. Sami-sami. Matur suwun nggih. Barakallah. Sehat kula. alhamdulillah warga kula Dilarani lek ngombe, beranggasan ngeten-ngeten. dilarani lek nesu-nesu. Mungkin kula bojoke kalem-kalem, muga ben muga-muga gelem sareh ben untuk sabar. Nggih, Allah. Jang kecoke ya apa ta kuwi? Iya to. Kang Joko. Aja nesu-nesu lho kuwi lek wong lho. Biar terang. Aja kabuk Kang Joko. Wis ra apa-apa. Wong malah mbok. Kabuk Kang Joko. Nggih pun. Nggih betul terus. Monggo. Nggih matur suwun sedayane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki napa anune? Oh nggih. Mikir niki. Kang Joko pagane suwe wedi aku tenan aku. Wah, iki pendekarku iki dua ini yo. Kelihatan gelap, Gus. Oh, malah peteng ya. Iya, ada itunya kelihatan gelap. Malah gelap ya. Buka catnya gitu. Oh, cocok ya. Ngamuk Kang Joko arek. Ini cocok memang ya kayak gini harus ada yang lembut, ada yang keras ya, serasi jadinya. Pokoknya melengkapi lah kita ini. Makanya pondoknya Nuswantoro. Ada Mbah Singo, ada Kang Joko arek, ada Gendam, ada juga Opa, semuanya melengkapi lah insyaallah. Matur suwun. Yang penting jaga hati kita, jangan sampai terombang-ambing oleh keadaan. Orang boleh nggak baik sama kita, tapi kita harus tetap baik sama orang. Jadilah seperti huruf alif tanpa uah, tanpa goyah.
Pripun Mbah langgeng tanpa uwah tanpa goyah nggih Mbah. Nggih. Matur suwun. Wah, kingsir. Siap. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.